yamawe ndapfuye munda umutwe mbega Nyiri buri gihe kuba uvuga ngo urataka kwa muganga uragenda imiti bakagwa bikanga gukora noneho nakuboneye umuntu abikemura bigacya n'umuganga urenze kurusha abandi bose ubuteke atuye hese ye baba we hubwo mbwira ngo witeguye gukira aka kanya urahita ukira gukira nditeguye gukira njyewe ubwo ngubwo rero uwo muganga avura buri ndwara yose uzi kwisuzi indwara yose uzi urayizi zose ariko ubundi umaze iminsi ngaho urwaye njyewe simaze amezi 5 n'ahantu wariye ibiryo wapireka sha n'ahantu nigeze ndya njyewe ubwo ngubwo n'uburozi muzi ko n'uburozi babuhera umuntu agahita bamuroga uburozi nyabakise baraguhere bwa burozi bita misegonde 3 iyo 3 mama kamwe kabiri ndapfuye noneho wapfuye ubwo byangitoka kano kanya utaranapfa rero umubwire rero uburakari urakatari yahijya uramanuka hepfo ukate nk'ukugura uhita umugura hariya gutya hariya ku ruhande hari ahantu hahandi hameze nk'agakubo gutya ugahita ukata aho ngaho urasanga yicaye ubu se n'umuganga uhambaye ra uramusanga yicaye abahejeje no kuvura n'abandi hari n'abandi namurangiye nako hari n'abandi bagiyeyo nange nabamundangiye kandi nange narivuje ndakira nuko nutajya kwivuza byakurangiranye wabufashije ubwo kandi ngenda agiye ugende nabi ngende neza ariko nako kantu ngishemo ntago ari keza Hinga masaka. Yo. Hinga masaka. Hinga masaka. Uyu muganga bandangira bawitafwe ngaho wamuhirimbire none we kumenga nduru muganga itafwe ngaho wamabyiwe itafwe ngaho nenga nduru muganga itafwe ngaho wamabyiwe hano uheruka wirutibiki none nje ko bandangira umuganga itafwe ngaho ko mbona we wambaye itoto wambaye itoto cyara ngaho wamabyiwe hano ndakaraguri njyewe hano banyita kodari gapfizi k'abakobwa gasekura musenyi gasomera imbere umwana uvunisha imyunda amenyo akayitashisha ururimi akahindisha inzara amenyo akayitashisha sumvugiremo amavyiwe sumvugiremo ntabwo nzi hano guteza abakurambere ngirira vuga ryo hinga amasaka jewe niko ndakuvyeya ndakuvyeya ngo hinga amasaka umvishije ariko umbwiye gahenge sinyo ariko utari wangani wa numu ndakuvye ngo ziba nazibye rero utari wambye urwaye munda n'umutwe iyo ni diare ndafise umuti wa diare ngaha none se nje ko najega ngwara diare uyu munsi byagenze gute ubu bakurambere nako ibizimu byanyu byaguteye urusunda no mu mutwe no mu mutwe rwose ndagwaye ibyo ni ibisazi rero ibyo ni ibisazi mugabo ibisazi usumvugiramo amafyiwe usumvugiremo ni umuganga ziba hanga uzihuri wawe ndikuhuri ziba ndakuvyiye ndi kwa shanga ibihumbi ijana ndagukubita ngaha ndagukubitira nokwereka ngende umunyundo wewe none urankubita naje shanga amahera ndakuvura
urashireta ndakubabari none ndaguha amahera yiki ndakuvure ushaka gukira aburi sekonda ndashaka none uransaba ngahe ibihumbi ijana kuko ari weho ndagusaba 50 urabifise ngaho nese nje ko ndi umutindi nyagufa zosene zose ndazikura ufise ngahe wenda nari mfitemo nk'ibihumbi 10 kubera ko ndi umutindi nyagufa abakurambere baramvye tumugeruza n'ingijinyo ry'umutuku ritazwi abantu bafite amenyo y'umutukura ugeruza n'amaraso y'ingagi y'icyatsi ugenda urondere mu shamba byose ingagi ifite amaraso y'icyatsi ndapfuye niba nabifite kuko ndagusaba imifuragiro myinshi gira vuba ndiko ndapfa yo umeza amafaranga ngaho amafaranga ubwo sinayibagiriye mu rugora mbanza nayibagiye ariko uje gukora iki ngaho wamuhirindiriwe nyine uri bunyambe uvure ziba ndavuga amasa ikintu kiriho rero ugiye kugenda ejo mu gitondo ubuzana amahera yanjye ngaha anga twavuganya ngahe nzogu ibihumbi 10 ndaje ndaguha umuti ejo mu mutaga wabukoze muganga nako mupfu gapfundi ikinyumuzi kwa amavyiwe cyangwa ngaha ngomba n'amahera yanjye ngaha jene nutaza murapfa ndakubara kumwe n'agapfizi kawe nagufa jene ubusa sindi busikeyo napfuye oya jene amavyiwe yo anga ndumutubuzi Rutati we doza amavyiwe sinabizi sinakuji wona bwatetse umutwe ngago urabizi ntago bayamaye n'amahera n'amanyanga meriza yanjye n'amahera mfise ariko prosi paravuze ngo aragiye ejo mutagaraza n'amahera turaza tubona amahera turaza turonka amahera umva rero ndakuvyiye nukanga sinyana kugiye business ngiye sinyana kuviye ejo turaza tubona ibihumbi 10 wari wifise ngaho oya ariko mani tuvyinemo ariko wambagaho nje nakuvyiye business ejo uranguramwe ibihumbi 2 mu yawe genda umupfumu nabona ko ndi n'umupfumu utamukata kubangira utamenye uri umupfumu unwonza ntabwo n'ubupfumu bwawe business we business ejo mbuze amafaranga yanjye muraho nizosi tozanira mu business genda wamazira no kiwe